Te presentamos el cojín TheraMaster, con un respaldo anatómico, soporte e inclinación que reducen la acidez y el reflujo. Su diseño relaja los músculos del cuello y la espalda. A su vez mejora la circulación y alivia condiciones respiratorias como la sinusitis y ronquidos. Diseñado para doblarse por la mitad, lo que facilita el transporte y guardado del mismo.